Noñandeavisái jaha vai jave. Péro ndaija'éi voi upévante, ikatu avei ñanembotavy ha ñapensa oĩ porãha, péro oĩ vai. Jesús he'i va'ekue isegidorkuérape, Oguahẽta voi pe ára opavave pendejukáva oimo'ãtaha upéicha oservíva Ñandejárape. Mba'éichapa jaikuaa oĩrõ ñane konsiénsia omba'apo porã hína? Umi léi ha prinsípio oĩva la Bíbliape ideprovécho ñaporombo'e, ñañemoñe'ẽ, japorokorrehi ha ñaporombo'e ñaporohekombo'e hag̃ua hekoitépe. Upévare jaestudia meme va'erã la Biblia, jajepy'amongeta porã hese ha jajapo la upéva he'íva. Péicha, mbeguekatúpe ñapensáta jahávo Jehová opensaháicha ha ñane konsiénsia ñandegia porãta. Ajépa? Ha upéi ñande ñaipytyvõ mbarete umi desisión Jehová organisasión-pegua ore actitud iñerendúva reheve. Muy bien. Ág̃a jaguereko pe oportunidad jatopávo umi oro ku'i oĩva la Biblia-pe, pe siguiente parte ñanepytyvõta hermano Miguel de esa Caro-pe. Ajépa ke iporãiterei la ñane lectura ko semana peguáre, ajépa ñañepyrũ hag̃ua porã mávapa oleese pe texto de Primera de Crónicas 12:33. Ámbar. Umi kuimba'e Zabulón trivugua oĩ va'ekue 50.000 ikatúva oservi pe ehérsitope ha oĩva preparádo oho hag̃ua oñorairõ ha orekopaitéva umi árma gerrahápe g̃uarã. Enterovete ha'ekuéra ou omoirũ Davídpe ipy'aite guive. Muy bien, Ámbar, iporãiterei nde lectura. Pe hermano iba a Zoom-pe, si bien no nos pueden ver ellos, pero nosotros sí los vemos, así que si quieren comentar, pueden levantar la mano, también están invitados. Pe pregunta he'i, mba'éichagua, mba'e ejemplo-pa ohecha ñandéve umi 50.000 kuimba'e Zabulón tribugua? Marta. Ha he'i que umi 50 kuimba'e ha'e ijerovia mbarete he'i hikuái ndaipy'amokõi. Bueno, hoy en día ñande upéicha avei ñande jaadora Jehovápe, ñande py'aite guive ndaha'éi py'amokõi jahahápe omombe'úva Ñandejára ñandéve ha testigo de Jehová ha upéicha katuete Jehová ñanemomba'eguasúta, ajépa, ha ñapredika kyre'ỹme he'i pukavýpe upéicha la katuete Ñandejára ñamomba'eguasúta chupe ha ñanenduséta avei umi hénte. Muy bien, porãiterei. Hermana Telvina. Jaguereko en cuenta la he'iva'ekue Jesús, Mateo 15, 7 y 8, que ndovaléi ñande rovamokõi. Ñande jurúpe jaadorágua'u Jehovápe ha ñande py'apýpe katu jajapo ñasenti otra kosaite. Umía umi mba'e ndoservíri Ñandejára renondépe. Porãiterei, muy bien. Exacto. Sí, hermano Esteban. Así que jajapo va'erã ivoluntad ñande py'aite guive, he'i el libro Perspicacia, ¿no? Así que tuichaiterei ñanepytyvõta ko'ã mba'e ñañembo'e sinceramente Jehovápe ha jaestudia meme Ñandejára ñe'ẽ. Ñamombe'u kyre'ỹ umi noticia porã. Ininteresante ko punto, ¿no? Porque uno diría, bueno, este, la predicación nos ayuda a unificar nuestro corazón. Exacto. Sabina. Ha iporãiterei la jajapo ñande py'aite guive, porque la ñande rovamokõi, osea ñande py'amokõi niko cualquier momento ikatu jajavy ha la ñande py'aite japredika katu umi gente ñandekuaáma voi ha ñande ñanemopy'aguasuve avei Jehová ñamombe'u hag̃ua pe ivoluntad, osea japredika hag̃ua. Sí, muy bien, por ahí tenés. Fulgencio. ko'ãva oho va'ekue oipytyvõ hag̃ua rey David, para nombrarse rey a David. Entonces ellos colaboraron con los demás. Upéva iñimportante de que oĩ unidad oñondivekuéra ha con ganas oipytyvõse voi oiko hag̃ua Davídgui rey avei. Upéva ñanembo'e de que ñande ñaimeva'erã unido avei ojejapo jave peteĩ tembiapo congregación. Ya, muy bien, correcto. Excelente. Me olvidé el nombre. Aló, Irma. Alice. Upearã ñañeha'ãmanteva'erã porque ñane corazón ojedesespera ha ogusta chupe la ivaíva. He'iháicha Jeremías 17:9 a 10, Jehová la okonoséva la ñane corazón. Upévare jajure'a chupe ha'e ñanembo'e hag̃ua. Muy bien, por ahí tenéis. Otro porandu he'i, Mba'eichagua oro ku'ípa retopa nde lectura pende pytyvõ reikuaave hag̃ua Jehovápe ideprovéchotava nde predicación térã ambue mba'épe. Sara. Pe lectura ko semánagui aaprende siémpre akonfia hag̃ua Jehováre ani umi mba'e oofresévare ko múndope, péicha ahechakuaáta cheñe'ẽrenduha Jehovápe. Bien, por ahí. María Luisa. Primera de Crónica 10, 13 al 14, por ejemplo, he'i, Saúl omanóna iñe'ẽrendúi rupi Jehovápe. Kóva chembo'e ahayhu ha cheñe'ẽrenduva'erã Jehovápe, porque ndacheñe'ẽrendúiramo chupe, ikatu ajeperhudika vai che voi, chejupe voi, ha ikatu avei aperhudika umi cherayhúvape ha umi oĩvape che jerére, ojapohaguéicha Saúl. Muy bien. Exacto. Sí, hermana Shani. 11, 21 al 24 omombe'u ñandéve Benájagui, no? Ha'e ningo peteĩ kuimba'e ipy'aguasu ha ifiélva, ndaha'éi Davídpe añónte, sino ko'ýte Jehovápe. Ha'e okumpli umi mba'e oje'éva ha chupekuéra g̃uarã orresivi ótro tembiapo iñimportantevéva. Chembo'e ñandepy'aguasuva'erãha ha ñakumpli Jehová rembipota jerovia reheve ha ñame'ẽ chupe iporãvéva. Ha'e katuete ñande ñanderovasáta. Muy bien. Por ahí. Puede ser, hermana Graciela Cabral, por Zoom. Bueno, muy bien. Irma. En el capítulo 11, versículos 18 y 19, David ohesárõ guare ho'use agua de peteĩ aljibe oĩva Belénpe, tres de sus poderosos guerreros oho ha ogueru, pero upearã oñerairõ, se apelearon. Y ha upéi David se negó a tomarla porque he'iháicha en español el versículo 19, ohecha umi mba'e Jehová ohechaháicha. Así que oexpresa upéva porque sabía que la vida era sagrada Jehovápe g̃uarã. Ñandéve ñaha'angava'erã chupe, ¿no? Jahechava'erã opa mba'e Jehová ohechaháicha. Claro, muy bien. Sí, Esteban. 1232 he'i que oĩ va'ekue 200 kuimba'e oikuaáva mba'e tiempoitépepa Israel ojapo va'erã cada cosa, he'i. Interesante ko declaración, ¿no? Porque dice que eran de la tribu de Isacar. Y ellos como que sabían el tiempo y el lugar en el que estaban, ¿no? La nación de Israel estaba dividida, había una posible guerra civil, bueno, pero ellos apoyaron la adoración pura y se pusieron de parte de David. Así que ko'ã kuimba'e oikuaáva mba'e tiempoitépepa Israel ojapo va'erã cada cosa. Ñande avei, Debemos ubicarnos en el tiempo y saber que tenemos que apoyar en el momento justo. Hay tiempo todavía. Siguiente. Primera de Crónica 10:13, he'i que Saúl oconsulta hague medium espiritista pe. Ha según la consulta, he'i que ñande humano, ñande py'a apurado, siempre jaikuaase la futuro. Ha mba'ére ojapókuri upéva Saúl, porque ha'e ojapura. Como Jehová no contestó chupe la iñoración, jaikuaa idesobediente rupi, ha'e oho espiritista. Entonces ko'ã ñanembo'e ñandéve avei que ñande peichahágui Jehová no contestái kuaérõ ñande ñane oración o ñandéve ñandegustaháicha ñane paciencia va'erã ha ñaha'arõkuaa. Ha nunca ndajahái arã ñaconsulta otro medio-pe a menos que sea a la organización de Jehová. Muy bien. Ámbar. Y a mí me enseña que, por ejemplo, los tres guerreros poderosos que fueron leales a rey David y no lo dejaron, eso me enseña a mí de que yo tengo que puedo ser leal a Jesús y a Jehová y no dejar de predicar y todo eso. Muy bien, Ámbar. Muy bien. Bueno, agradecerte pe comentario por ahí. Gracias, hermano Miguel, repytyvõ haguére ñañohẽ hag̃ua provecho porã ko'ã capítulo. Ha enteroveve umi comentario porã peme'ẽvare. Ko'ág̃a jaguereko pe oportunidad ñahendu peteĩ porción pe lectura okorrespondéva ko semana peguarã. Joven Uriel Díaz nos leerá Primera de Crónicas 11, 26 al 47. Ñahendumína chupe. Ko'ãva hína umi guerrero ipoderósova oĩva'ekue pe ehérsitope: Asahel, ha'éva Joab ermáno, Elhanán, ha'éva Dodó ra'y oikóva Belénpe, Samot pe harorita, Hélez pe pelonita, Irá ha'éva Iqués ra'y pe tecoíta, Abiezer pe anatotita, Sibecai pe husatita, Ilai pe ahoíta, Maharai pe netofatita, Heled ha'éva pe netofatita Baaná ra'y, Itai ha'éva Ribai ra'y, peteĩ benjaminita oikóva Guibeápe, Benaya pe piratonita, Hurái oikóva Gaás rypekuérape, Abiel pe arbatita, Azmávet pe baharumita, Eliabá pe saalbonita, pe guisonita Jasén ra'ykuéra, Jonatán pe hararita Sagué ra'y, Ahiam ha'éva hína Sacar pe hararita ra'y, Elifal ha'éva Ur ra'y, Éfer pe mequeratita, Ahiyá pe pelonita, Herró pe carmelita, Esbái ra'y Naharai, Joel ha'éva Natán ermáno, Mibhar ha'éva Hagrí ra'y, Zélec pe ammonita, Naharai pe beerotita, ha'éva pe soldádo ogueraháva Joab hi'armakuéra, ha'éva Seruiá memby, Irá ha Gareb ha'ekuéra itrita, Urías pe hitita, Zabad ha'éva Ahlai ra'y, Adina ha'éva Zizá ra'y pe rubenita, ha'e hína peteĩ omoakã va'ekue umi rubenítape, ha heseve 30 oĩ hikuái. Maacá ra'y Hanán, Josafat pe mitnita, Uzías pe asteratita, Samá ha Jehiel, ha'ekuéra Hotam ra'ykuéra pe aroerita, Simrí ra'y Jediael ha iñermáno Joá pe tizita, Eliel pe moabita, Jeribai ha Josavías, ha'ekuéra Elnaam ra'ykuéra, Itmá pe moabita, Eliel, Obed ha Jahaziel pe mesobaíta. Iporãiterei pe lectura. Ikatu jasalva algunos puntos ñane lección 5-gui, ñane folleto ñembo'e porãve hag̃ua. En la lección 5 he'i elee oĩhaichaite. Así que esto es lo que hemos visto, ¿no? Olee porã Uri, ¿no? Ahora, mba'éichapa ikatu rejapo? Bueno, Rentende porã va'erã la releéva, iñimportanteiterei, no? Epronuncia porã va'erã cada palabra eréva, ikatu haguéicha epronuncia porã umi palabra, eñakãrapu'ã va'erã elee hag̃ua ha eavri porã va'e nde juru. Ha avei si uno oentende porã va'erã la releéva, avei puede darle diferente énfasis. Ajépa? Esto es lo que vos hiciste avei. Así que mbeguekatúpe reĩ leyendo cada vez mejor, ¿no? Y por ahí reí. Gracias, Uri. Muy bien. Péicha, hermano-kuéra, ñambojo'a hína pe primera sección ñande aty ko este día rehegua. Tesoro oĩva Ñandejára ñe'ẽme. Ko'ág̃a oñeñe'ẽpa jahechase pe segunda sección-pe, ñembo'e porãve hag̃ua. Pe primera conversación hermano Cristian Ramírez kárgope ha oipytyvõ hermano Pablo Castro. Ñahendumína chupekuéra. Karai, mba'éichapa reiko, iporã, mba'éichapa nde réra? Che réra Pablo, ha nde? Che Cristian. Justamente hína ko pyharevépe roñomongeta la gente-ndi ko nde barrio-pe hína ha ajapo peteĩ porandu. Ohendúpa Ñandejára ñañembo'e jave chupe, mba'épa nde ere? Y no soy mucho de orarle a Dios. Iporã heta gente oñeporandu upéicha. Oĩ peteĩ texto en la Biblia ahechukaséva peẽ ko'ápe Salmo 65, 2-pe. Ikatúpa emoñe'ẽmi ñande? Oñe'ẽta ñande. Ñandejára, nde ningo rehendu umi hénte ñembo'e. Ne rendápe oúta upeichagua persóna. Iporãiterei nde lectura, Pablo. Mba'épa nde entende pe texto oñepyrũmbýpe? Entendí que Ñandejára escucha nuestra ñembo'e. Ajépa iporãite jaikuaágui Ñandejára ohenduhápe ñañembo'e jave chupe ha ikatu ñamombe'u chupe opaichagua jajepy'apy ha avei pe ipahápe he'i opaichagua persona ikatu oñemboja hendápe. Ajépa iporãite peichagua Ñandejára imba'eporãitéva. Ikatúpa en otra ocasión aju ñañemongetamie mba'épa ikatu jajerure chupe ñañembo'e jave. Dale, Emma, roharáta. Sí. Aguerúi che ndive peteĩ artículo, o sea, peteĩ publicación oñe'ẽvéva pe ñembo'ére ha'e Jaikóta vy'ápe para siempre. Ahejasemi ndéve kóva eanalizami hag̃ua ág̃a nde tiempo libre vove. Ha heta mba'e información iñimportánteva ikatu etopa ndeayudava'erã. Ág̃a en otra ocasión jajúpe, ajúpe jaestudia hag̃ua ndegustáramo. Dale, dale, te espero. Gracias, gracias mante hermano-kuéra iporãiterei pe parte. Ha pe lección 12 ñane folleto ñembo'e porãve hag̃ua he'i eñe'ẽ mborayhúpe. Bueno, mba'épa he'ise eñe'ẽ va'erã nde py'aite guive ha ehechauka rejepy'apyha umi nerendúvare. ¿Sí? Así que así es lo que vimos, ¿no? Ha avei otro consejo he'i eiporavo porã umi mba'e erétava. Eñeha'ãkena emokyre'ỹ, ekonsola ha emombarete umi nerendúvape. Ajépa? Funciona muy bien, porque ani reipuru umi frase ikatu ombopochy algunope térã eñe'ẽ vai ha reapo'i umi ndoservívape Jehovápe, oguerovia rupi umi mba'e noĩriva la Bíbliape. Esto es lo que vimos, ¿no? Eñe'ẽ mborayhúpe Cristian. Parte, así que pe mbo'ehára katupyry. Bueno, aguyjeterei. Ko ko'ág̃a jahechase pe revisita hermana Sabina Ramírez ha ayudante Nilda Castro. Nemandu'ápa che rehe ha'ékuri ndéve ajujeytaha ñambohovái hag̃ua pe porandu reikuaaseva'ekue. Mba'épa jajerureva'erã Ñandejárape ñañembo'e jave? Sí, sí, chemandu'a Sabina. Ha mba'épa nde rejerure? Erékuri che añembo'eha hína. Sí, añembo'e hína kuri justamente añembo'e Ñandejárape anohẽmi hag̃ua pe quiniela, ajépa, porque ijetu'u la che situación, hepypa las cosas, ha apagase alguna deuda arekóva, ha upéva ajerure hína Ñandejárape ajépa anohẽmi hag̃ua. sincero. Pero ñambohovái hag̃ua ko jaikuaave hag̃ua jaleemína la Biblia-pe. Primera de Juan 5:14. Ikatúpa ndetevoi relee? Bueno, he'i ha jajeroviakuaa ko'ã mba'ére. Oimeraẽ mba'e jajeruréva Ñandejárape oĩ porãramo hembipotándi ha'e ñanerendu. Lectura-re. Ha ko'ápe jahechakuaa he'i mba'épa ikatu jajerure. Ikatu jajerure chupe sabiduría, o sea jajerure chupe ohupytyka hag̃ua ñande ñane rembi'urãmi, o sea ñatomáta jave peteĩ decisión. Pero ohechakuaápa ninguna parte he'i ñagana hag̃ua plata. Ajépa? No, nde'íri ko'ápe. Sí. Ha mba'épa ere areko peteĩ video ahechakase nde mba'éichapa rejapo recurso bíblico. Ehechápa? Ajépa iporã. Mba'épa nde ndegustave péai? Iporãite pe video porque he'i emoĩva'erãha día ha hora estudia hag̃ua la Biblia. Upeichaite. Avei ñande jastudiámante va'erã la Biblia porque jaikuaa hag̃ua mba'épa la Ñandejára voluntad. Ha agueru peteĩ ko libro ahechakasemi ndéve. He'i ko'ápe jaikóta vy'ápe para siempre. Ha jaavrio ko capítulo 9 ha jaha pe 3-pe oĩ peteĩ pregunta es muy interesante. Ikatu ndetevoi relee. Mba'éichapa Ñandejára orresponde ñane ñembo'e? Ajépa iporãite. Kóva ahejáta ndéve. Ha mba'épa ere ág̃a ótrope ñaanalisa hag̃ua péicha mbykymi. Dale, Sabina, interesante. Gracias mante hermanakuéra pepresenta porãiterei haguére pe revisita. Ha pe lección 6 de la ñane folleto ñembo'e porãve haguã he'i eexplica porãva'erã umi texto. Ajépa? Bueno, mba'épa he'ise eimeva'erã seguro umi nerendúva ontende porãha mba'éichapa ko texto omopuenda porã umi mba'e eréva. Ani releénte peteĩ texto ha upéi eñe'ẽma otra cosa. Ajépa? Y esto es lo que hizo Sabina, ¿no? Emombe'u jeýtaramo peteĩ parte pe texto releeva'ekuégui ha reexplica haguã. Ejapova'erã ikatu haguéicha umi nerendúva ontende porã mba'éichapa upéva ojogueraha pe témare. Ajépa? Iporãiterei. Así que gracias mante, hermana, ko, ko parte avei. Ko'ág̃a oñondivepa jahechase pe curso bíblico. Kóva ko parte peguarã ñanepytyvõtava hermana Elizabeth ha Ruth Bogatti. Elee porã Ru. Entonces jahecháta mba'éichapa pe ñembo'e ñanemoag̃ui Jehováre ha por ejemplo mba'e situasiónpepa ikatu ñaneipytyvõ pe ñembo'e. Ñanepytyvõ jadesidi porã hag̃ua ome'ẽ ñandéve consuelo ha esperanza, avei jajepy'apy ha ñañemoag̃ui Jehováre. Upeichaite, péro jahechamína pe párrafo 1-pe mba'éicha va'erãpa ñane ñembo'épe primerorã voi mápepa ñañembo'eva'erã. Jehovápe ojapo haguéicha Jesús. Péicha, Jesús oheja va'ekue ñandéve pe modélo, upéva jatopa pe Mateo 6, 9 al 13-pe. Katu elee ñandéve. Si, he'i. Peẽ peñembo'eva'erã péicha, Ore Ru reiméva yvágape, toñembotuicha nde réra, tou nde rréino, tojejapo nde voluntad ko yvy ape ári ojejapoháicha yvágape. Eme'ẽna oréve ore rembi'urã koestediarã. Ore perdonamína ropeka haguére, ore roperdonaháicha avei umi opekávape ore kóntrape. Ani reheja ro'a ñuhãme, síno oresalva Satanásgui. Iporã. Entonces, mba'épa ikatu jajerure ñane ñembo'épe? Ou hag̃ua Jehová rréino ñaneperdona hag̃ua ha ñandelivra hag̃ua Satanásgui. Ha ja'eva'erãpa siémpre lo mísmo? No, nahániri, ñande ja'eva'erã Jehovápe umi mba'e ñañandúva. Peichaguápa. Por ehémplo, ja'éramo siémpre lo mísmo peteĩ persónape, mba'éichapa oñeñandúta? ikatu ikane'õ? Upévare iñimportante Jehovápe ja'epaite ñande py'aite guive siempre la ñañandúva ha jaagradeceva'erã ichupe ha'e ñanerendu haguére. Jahasamína pe párrafo 2-pe. Ikatu pelee? Pe porandu he'i mba'éichapa ñañembo'eva'erã. Ha he'iháicha Salmo 62:8 ñande py'aite guive. Oĩpa alguna forma ñañembo'e hag̃ua chupe? No, jarrespetáma guive ikatu ñañembo'e en voz alta ñande py'apýpe ha oimeha lugárpe. Che, por ejemplo, añembo'e che py'apýpe aime jave escuela-pe. Iporã re la japo lája. Jahasavemína pe párrafo 3-pe. Sí, he'i. Jehová ojapo upéva de diferente forma. Por ejemplo, ome'ẽ ñandéve iñe'ẽ la Biblia ha upépe oñerresponde umi mba'e jaikuaasévape jepi. Upévare Salmo 19:7-pe he'i voi, Ñandejára ñe'ẽ ikatuha omoarandu umi ndoikuaaséivape mba'eve. Avei Ñandejára ikatu ñanepytyvõ ñaime hag̃ua trankílo ñambohovái jave umi mba'e ijetu'úva, ha sapy'ánte ikatu ojevale ótro siérvore ñanepytyvõ hag̃ua. Antes ñambohovái pe porandu ikatu jalee Santiago 1:5. Sí, he'i. Upéicharõ, oĩramo pende apytépe oikotevẽva arandu, ojerure meme va'erã Ñandejárape, ha ha'e ome'ẽta chupe. Pórke Ñandejára ipojera ome'ẽ hag̃ua upéva enterovépe, ha ndaipochymo'ãi upe ojerurévandi. Jaseve, ha pe porandu he'i mba'éichapa Ñandejára orresponde ñane ñembo'e. La Biblia rupive pórke ome'ẽta ñandéve arandu ha py'aguapy ha avei ojevale ermanokuérare. Upeichaite ha según Santiago, una véntepa jajerure va'erã ayuda térã arandu Jehovápe. No, jajerure meme va'erã Jehovápe ha ha'e ome'ẽta ñandéve. Ha'e ningo ipojeraiterei. Upévare ñañembo'e va'erã chupe. Ndaha'éi solamente una vez ha ndajarrepetí jama haguéicha pe la misma cosa. Jahasavemína pe siguiente párrafo-pe. Bueno. Iporãiterei hermana Elizabeth ha avei Ruth iporã ko parte. Así que colección 18 he'i que embo'e peteĩ mba'e ipyahúva. Bueno, mba'épa he'ise? Emopensa va'erã umi nerendúvape opa rire nde parte ha'ekuéra oñandu va'erã oaprende hague peteĩ mba'e ipyahúva. A pesar de su corta edad, este, se le pudo enseñar, ¿no es cierto? Y bueno, por eso he'i ereko va'erã en cuenta mba'épa oikuaáma voi umi nerendúva. Esto es lo que se logró, ¿no es cierto? Así que por ahí te avei Ruth ha Elisa. Muy bien. Aguyjémante enterovépe pe participación. Ha ñambojo'a avei pe segunda parte, sección ñembo'e porãve hag̃ua. Ko'ág̃a jahechase pe sección jaiko cristiano teéicha. Pejapo hag̃ua upéva iporãveháicha ikatu oñondivepa japuraheimi pe purahéi 97, oguerekóva ko tema Ñadepende Ñandejára ñe'ẽre jaikove hag̃ua. Iporãiterei ko purahéi omoñepyrũ porã ko parte ñañandu. Ko'ã ñane hermano Lucas Ramírez ohesa'ỹijóta ñanendive pe siguiente tema, Ñañeha'ãkena jaikuaa mba'épa Jehová opensa. David térã Saúlcha. Mba'éichapa jadesidi ñande? Jahecha haguéicha jepa pe tesórope hikuái odesidi va'ekue. Péro jahecha David mba'éichapa odesidi va'ekue. Ha'e ojepy'amongeta va'ekue Ñandejára Ñe'ẽre ha oñembo'e Jehovápe. Ajépa ohecha hag̃ua mba'épa opensa Jehová upe kásore. Ñande avei upéicha ajépa, tódo los días hína jatoma decisión, ha a veces oĩ umi decisión iñimportánteva. Ha jadesidi vaíramo ikatu hína ñembyai ñande amistad Jehovándi. Péro jadesidi porãramo ikatu hína ñambovy'a Jehovápe. Upearã mba'épa Jehová oipota jajapo? Oipota hína siémpre ñane arandu he'iháicha jepa Proverbios 27, 11. Péro jaleemína chendive upéva pe téxto. Proverbios 27, 11 ha jajepy'amongetami hese he'i, Nearandúkena che ra'y, ha embovy'a che korasõ, péicha ikatúta ambohovái upe che desafiávape. Entonces, mba'épa he'ise hína pe primera parte ñane arandu hína? Ndaha'éi hína jaikuaánte la cosa hína, ajépa? Sino que he'ise hína umi mba'e jaikuaáva ñamoĩ en práctica, ajépa? Entonces, jajapóramo upéicha, mba'e consecuencia oguerúta he'i? Mba'e acto-pa? Bueno, pero segunda parte he'i ñambovy'áta Jehovápe térã ñambovy'áta ikorasõ. Entonces, upeichaite hína, ajépa? Upévare jadesidíta jave peteĩ mba'e tekotevẽ jaikuaa raẽ mba'épa Jehová opensa upe témare ha jareko en cuenta upéva, ajépa? Entonces, ikatu hag̃uáicha jajapo upéva, mba'épa jajapo va'erã? Bueno, mokõi mba'e ochuka ñandéve hína. Pe primer punto he'i jastudia la Biblia cada día. Entonces, ñande jaleévo la Biblia ha'ete ku jahasa hína tiempo Jehovándi. Ha ajépa jaleévo la Biblia ikatu hína jahecha hetaiterei mba'e iporã upépe. Jahecha hína mba'éichapa Jehová otrata va'ekue ipuévlope, ajépa, ha avei jahechakuaa umi ehémplo iporãitereíva oĩva la Bíbliape. Entonces, ñande ha'ete ku jaleévo la Biblia hína jaguerekóva peteĩ amistad iporãva Jehovándi. Ha jarekombo'ekuaa jepe peteĩ persona ha'éva ñane amigo teete, ñande jahasaitereíramo tiempo hendive, ajépa ha'etéva ku pe ova ilája ñanderehe, ajépa, pe ñañe'ẽngue térã pe umi mba'e ojapóva ha'e, ajépa. Upéicha avei, ñande jaleéramo tódo los día la Biblia, ikatúta hína Jehová oiko ñane amigo. Ha upéicha avei, jadesidíta jave peteĩ mba'e, pe Espíritu Santo he'i ñanepytyvõta ñanemandu'a hag̃ua umi consejo térã enseñanza jastudia va'ekuére Ñandejára Ñe'ẽme. Ha upeichaite ajépa, a veces ñande jalee térã jahecha peteĩ mba'e ha pya'e ñanderesarái. Péro ha'etévaicha upéva hína, pórke ñande ñañeha'ãramo jalee todos los días la Biblia, pe espíritu de Jehová ikatúta hína ñanepytyvõ. Upévare tekotevẽ hína ajépa jajapo upéva. Ha pe segundo punto he'i hína tekotevẽ hína ñainvestiga. Jadesidi mboyve peteĩ mba'e ikatu hína ñañeporandu, Mba'e rreláto térã téxto de la Bíbliapa ikatu hína chepytyvõ aikuaa hag̃ua mba'épa Jehová opensa upe témare? Ajépa upéva tekotevẽ hína jajepy'amongeta porã umívare. Ha iñimportanteve he'i avei tekotevẽ hína ñañembo'e Jehovápe, jajerure chupe ijespíritu sánto. Ha avei hína jareko hína umi erramiénta ome'ẽva ñandéve Jehová ko'ág̃a rupi, ajépa jareko hína ajépa pe JW ha avei pe JW Library. Ajépa hetaiterei erramiénta ikatu ñanepytyvõ ikatu hag̃uáicha jatopa umi informasión ou porãtava umi situasión ijetu'úvape, ajépa. Ha upéi he'i ñañeha'ã jasegi siémpre ikonsého. Entonces, oñepresenta jave ñande peteĩ situasión ijetu'úva, mba'épa ikatu jajapo hína? Bueno, ikatu jahecha upearã peteĩ video hérava Jadipara meme ha jasegi jaaguanta, ja'u tembi'u iñaliméntova. Ha upe rire ikatu jambohovái algunos porandu. Buen día. Koestedía ñaanalisáta pe capítulo 4 ha jahecháta mba'érepa ñaĩ seguro oiko hague pe evolución. Bueno, ñañe'ẽramo pe evolución-re, mba'e ou ñane akãme? Nde la ne nóta porãvéva umi ne kompañerokuéra apytépe. Emañamína ko'ã follétore, oñe'ẽ mokõi universida iporãvare, péro oipota emaña porã pe primérore. Rebeca, nde reime umi iñakuãvéva apytépe. Aipotaite ningo oike pe ekípope. Nantendeporãikuri heta mba'e. Aikuaa oĩha téma oñembo'éva koléhiope ndojogueraháiva la Biblia he'ívandi, péro ha'ete jepi la isentídova umi orembo'éva hikuái. Avei chejopy hikuái aike hag̃ua pe ekípo de karrérape ha apensa hag̃ua che renonderãre. Upéi amombe'u che sýpe umi dúda arekóva. Mama cherendu porãnte ha he'i chéve imitãrõ guare ohasa hague avei peichagua situasión. Ha olee chéve Hebreos 5, 13 ha 14. Entéro umi ho'úva kamby ningo mitã ha ndoikuaái Ñandejára Ñe'ẽ hekopeguáva. Péro umi okakuaapámava ho'u tembi'u hypy'ũva. Ha'ekuéra oipuru meme iñakã ha upévare ikatupyry oikuaa hag̃ua mba'épa iporã ha mba'épa ivai. Upéi he'i chéve ojapoha pe ijestúdio personál oanalisa porã hague umi mba'e nontendeporãiva. Ha upéva oipytyvõ hague chupe omombarete hag̃ua ijerovia ha odesidi porã hag̃ua. Ko'ág̃a ha'e ndaha'éi ogueroviánteva la Biblia mbo'ehápe añetegua, síno oĩ segúra. Muy bien, ko'ág̃a si ikatu ñambohovái pe primer porandu he'íva, Mba'eichagua situación ijetu'úvapa ohasa ra'e pe hermanita? Mba'e situación? Jahecha haguéicha pe video-pe, no? Hermana Yanina. Ohasa mbohapy situación ijetu'úva, no? Porque peteĩ profesor ombo'e chupe peteĩ tema no cristiano, ¿no? O sea, no, que no es verdad. Así que ikatu oafecta chupe. Ha upéi pe consejera escolar oinvita chupe a que pueda entrar en una universidad, ¿no? Universidad iporãvéva, ¿no? Por las calificaciones que ella tenía. Ha upéi pe entrenador avei oinvita chupe a ikatu oike pe grupo, ¿no? Para que pueda entrar en el equipo, ¿no? Porque ella corría muy rápido. Así que heta presión chupe g̃uarã. Upeichaite. Entonces, mba'e decisión ojapo va'erã ko hermana? Bueno, pe segundo porandu he'i, oiméramo ñande jahasa avei peichagua situaciones, mba'éichapa umi herramienta de estudio ikatu ñanepytyvõ? Mba'éichapa jahechaguéicha pe video-pe, no? Hermana familia Cuyua, por Zoom. Roberto Gloria. Marta. Marta de esa. Ha heta herramienta ñande sitio, por ejemplo, pe evolución rehegua, justamente umi mitãme colegio-pe upéva nde hikuái profesor-kuéra jepa ha'ekuéra ikatu oexplica porã chéve todo basado de la Biblia ojeprepara porã ikatu ojegue ayuda isy, itúvape, así que oĩmbaite la herramienta ikatu hag̃uáicha ombohovái porã. Upeichaite, iporãiterei. Ha pe ótro porandu he'i, Mba'épepa ñanepytyvõta ñamboykéramo tiémpo jastudia ha ñainvestiga hag̃ua jadesidi mboyve peteĩ mba'e? Mba'épepa, hermana Estelvina? Especialmente este programa ojedirigi umi umi jóvenes-pe, no? Pero avei iporã ñandéve jakakuaapáma kuéve g̃uarã, porque upéicharõ ikatúta jaikuaa mba'épa iporã, mba'épa ivai ha ñandete voi he'i haguéicha pe hermana ombo'e'akue pe imembýpe. Ha upéi pe imemby orreconoce que ha'e ndaha'éi ogueroviántena, sino oĩ seguro mba'épa la he'íta ha mba'érepa ojapo la ojapóva, en este caso mba'érepa oobedece Jehovápe. Upeichaite, hermano Esteban, gracias. He'i Hebreos 5, 13 y 14 que umi osegíva ho'u kambýnte umíva ndoikuaái Ñandejára ñe'ẽ, porque ha'ekuéra mitãra'y, pero umi okakuaapámava ho'u tembi'u iñalimento. Así que los jóvenes tienen que alimentarse de tembi'u hypy'ũva. ¿Por qué? Porque, por ejemplo, el broadcasting de este mes habla sobre los géneros. Bueno, hay mitã'i que son de 10, 8, 10 años que ya deciden ser mujeres y son varones. Entonces, tienen que saber, porque se enfrentan a estas presiones en la escuela. Eso sí, oikuaa porã, pero alimentos sólidos. Upeichaite, entonces ojepa. Entonces japóramo upéicha, osẽ haguéicha pe video-pe ha ko ñande guía-pe hína, ñande jepy'amongetáramo, jaestudiáramo la Biblia ha ñainvestiga porãramo, ikatúta hína ñañeha'ã jaikuaa hag̃ua mba'épa Jehová opensa. Ha upéicha jajapóramo, ikatúta jahína jadesidi porã ha upéicha jambovy'a Jehovápe. Aguyjémante hermano Lucas, emoakã porãiterei kóva ko parte, no? Así que kóva, ko'ág̃a ñane hermano Kevin Garay ohechaijóta ñanendive pe tema umi mba'e ojaposéva conmemoración tiempo-pe. Ndépa rejepokuaa replanea pe rejapo va'erã, térãpa rejapo repensa'ỹre. Iporã siempre ñapensa ha ñaplanea mba'épa jajapóta, ajépa. Upévare ko'ág̃a pe esclavo oipota jajepy'amongeta mba'épa jajapóta Conmemoración tiémpope. Repensámapa ra'e mba'épa nde rejapóta, mba'e métapa remoĩta ndejupe? Katuete enterovéva jajaposevéta, ajépa. Ñainvitaséta hetave persónape, jaipotáta ou oĩ ñanendive Conmemoracionhápe. Upévare peteĩ texto ikatúva ñaneipytyvõ ha'e Proverbios 21:5 he'íva. Ikatúpa jaleemi? Mávapa oñanima olee? Proverbios capítulo 21 ha versículo 5. Jajeruréta hermana Elizabeth-pe. Umi oplanea porãva la ojapótava katuete osẽ porã chupekuéra la ojaposéva, péro pe ojapo rei reínteva oimeraẽ mba'e katuete imboriahúta. Muchas gracias, Eli. Ko texto mba'épe ñanemopensa ñañe'ẽramo ñaplanea mba'e actividad jajapóta conmemoración tiempo-pe. Nde mba'e mba'épe nemopensa ko texto? Hermana Sabina. Asẽseve apredica ikatu hag̃uáicha ainvita hetave gente. Eso, upeichaite, excelente. Ha mba'eméta ñanemokyre'ỹ jajapo hag̃ua o jahupyty hag̃ua ko ko parte, no? Ñama'ẽramo ñande guía-pe, piko cristiano teéicha, umi mba'e ajaposéva conmemoración tiempo-pe ha jatopa dos párrafo, no? Ha omenciona peteĩ meta ikatúva enterovetéva jahupyty. Mba'e rehepa oñe'ẽ upépe, hermana Candelaria? Ñamohenda porãramo ñane tiempo ikatu jajapo pe precursorado auxiliar de 30 horas térã el regular de 50 horas. Eso, upeichaite. Excelente. Ya, con la actualización de, la, de las horas a partir de marzo, sa'ivéma, ajépa. 30 o incluso no mandu'a, sa'imie ikatu hína. Hermana Angelina. 15 horas he'i. Eso, upeichaite. Así que, ikatúpa japredika 15 horas marzo-pe o abril-pe. Seguro que ikatúta, ajépa. Upéicharõ, ko'ág̃a ha'e pe momento jajepy'amongeta hag̃ua. Bueno, ikatúpa che ajagarra che precursorado auxiliar de 15 horas marzo-pe o abril-pe. Bueno, iporãiterei jajepy'amongeta cada uno ha ikatu ñamohenda ñane tiempo oñekomenta haguéicha. Upévare jaguereko peteĩ ayuda. Pe guía-pe oĩ dos recuadros. Peteĩ he'i, mba'e he'i pe primer recuadro? La ikatúva ñande jajapo jahupyty hag̃ua ko meta jarekóva hína. Hermana Marta Ramírez. Ñapensa mba'épa jahupytyse. Es excelente, Marta. Bueno, ñande objetivo jajapo auxiliar de 15 horas. Pe ára jahupytyséva. Entonces, mba'e ñande ayudáta upearã? Pe otro recuadro ñanepytyvõimi hína. Hermana Irma. Iporã ñapensa mba'épa jajapóta jahupyty hag̃ua pe meta. Es excelente. Así que bueno, jaguerekóma la meta. Jaikuaáma mba'épa la jajapo va'erã. Bueno, ko'ág̃a opyta ñandéve jamedita hese ha upéi bueno, jatoma la decisión de 15 horas, de 30 horas, térã ikatu voi ñañemohendáramo oñekomenta haguéicha regular, 50 horas. Así que, mba'épa jajapose conmemoración tiempo-pe? Opa ikatúva. Opa ikatúva la respuesta, no? Opa ikatúva ñainvita hag̃ua ñande rapichakuérape. Ndajaikuaái ha'étapa la última conmemoración. Así que hi'ã ñandéve oime ko'ápe la mayor cantidad de gente posible. Upévare sa'ipaitéma og̃uahẽ hag̃ua ko tiempo jaguerekóta abril-pe. Así que upévare jajepreparama'erã ko'ág̃a ikatu hag̃uáicha ñainvita hetave persona-pe. Upéicha mba'épa jajapóta conmemoración tiempo-pe ha ñañeha'ãmbaitéta ñainvita heta persona-pe. Jajapóramo upéicha no solo javy'áta ñande, sino ñambovy'áta avei Jehová ha Jesús. Iporãiterei hermano Kevin, emoakã porãiterei ko parte, no? Ko'ág̃a oñondivepa jaguereko pe oportunidad japarticipávo pe estudio bíblico congregación pegua, hermano Fulgencio Fretes cargo-pe ha Ignacio Bogarín pe lector. Así que jaikóta vy'ápe para siempre, jareko pe número 37 lección he'íva mba'épa he'i la Biblia pe trabajo ha plátare. Así que ñaanalizamíta ko'ã oñondivepa. Upévarã ñamoñepyrũvo jahendumíta pe lectura de primera parte, pe introducción ha upéi pe primer punto, primer pregunta. Heta vése ikatu ijetu'u ñandéve jakuvri hag̃ua ñane nesesida káda diagua ha avei jaadora hag̃ua Jehovápe ha'e omereseháicha. Péro la Bíbliape jatopa umi konsého iporãitereíva ñanepytyvõtava upearã. Ñandejára oipota jadisfruta pe traváho otokávagui ñandéve jajapo. Eclesiastés 2:24 he'i voi ikatuha javy'a ñamba'apo pohýivo ha ndaiporiha ótra kósa iporãvéva upévagui. Jehová siémpre omba'apo jejopy. Ñande jasegíramo ijehémplo, ha'e ovy'áta ha ñande voi ñañeñandu porãta. Pe traváho ningo iñimportánte, péro núnka nañapermitíri va'erã ho'upa ñandehegui ñane tiémpo ha upéva káusare ndaikatuvéi jaadora Jehovápe. Ha'e opromete ñandéve ñamotenondéramo chupe ome'ẽtaha ñandéve opa mba'e ñaikotevẽva. Ñepyrũrãpe ohechauka ñandéve mba'éichapa sapy'ánte ikatu ijetu'u ñandéve jakonsegi pe necesidad jakuvri hag̃ua pe ñane familia-pe. Péro ñandépa mba'eteko? Ndajarekóipa alguna ayuda ja mba'éichapa jasoluciona hag̃ua umi umi problema térãpa mba'e? Mba'e peje? Pekalkula pe jakuvri hag̃ua ñane necesidad umi mba'e ayúdapa ikatu jaguereko. Moõpa ikatu jatopa ayuda upevarã? Hermana Etelvina. Ko'ápe la Biblia oguereko consejo para toda cosa, ha en este caso ahí ikatu ñanepytyvõ. Muy bien. Ha upévare peporandu primerogua he'i, mba'épa he'i la Biblia pe trabajo-re? Así es que, upépe jahecháta. Ápe ñahendumi Violeta. El trabajo es muy importante para conseguir las cosas que necesitamos, pero nunca poniendo eso en primer lugar, sino poniendo a Jehová en primer lugar, sabiendo que Él nos va a proveer de todo, porque dice, no te angusties por nada, porque yo te proveeré. Muy bien, excelente. Hermano. Ha ciertoite ningo péva la a veces ijetu'u hína la situación más ko'ág̃a rupi ajépa, pero siempre jahecha va'erã ñañeha'ã ñande equilibrado ikatu hag̃uáicha péicha avei ñande voi ñañeñandu porãta ha péi jaikuaa que siempre ñamba'apo mante va'erã porque Jehová voi jahecha mba'éicha omba'apo jejopy, pero avei nañapermiti va'erã upe trabajo ho'upaite ñane tiempo ha upe rire ndaikatuvéima jaservi Jehovápe ha'e omereseháicha. Exactamente. Entonces, ñañeha'ãramo ñamoĩ en primer, en primer lugar Ñandejárape, ndajapermitíri ho'upaite ñane tiempo hína pe ñande trabajo umícha. Entonces, mba'e ojapóta Jehová? Mba'éicha ikatu ñanepytyvõ? Ápe, hermana Fretes. Ñaikuaa seguro de que Jehová ome'ẽta ñandéve opa mba'e ñaikotevẽva ñande ñamoĩramo pe iñadoración pe iservicio en primer lugar. De seguro ha'e ovy'áta porque ha'e avei peteĩ kuimba'e omba'apo jejopýva, oipota avei ñande ñamba'apo upéicha. Ha ovy'aitereíta ha'e ohechágui ñande ñamoĩ en primer lugar pe iñadoración. Muy bien. Ha mba'éicha ñanepytyvõ ñantende porã hag̃ua upéva pe libro de Juan 6:27-pe. Hermana Marta Ramírez. Juan 6:27-pe ñane nos anima a trabajar duro, pero por la vida eterna, por decirlo así. Muy bien, exactamente. Jehová katuete nañanderejareimo'ãi, ñanepytyvõta katuete. Bien, párrafo 2, ñahendumi pe lectura. La Biblia ohechauka pe pláta ikatuha ñandeprotehe. Pero he'i avei pe plata añónte ndaikatuiha ñanembovy'a. Upévare ñanemokyre'ỹ ani hag̃ua ñande platarayhu ha javy'a hag̃ua umi mba'e jarekóvare. Péicha nañapensamo'ãi ofaltataha ñandéve la kósa ha ndajaikomo'ãi jadevepa rei. Avei nañanembotavymo'ãi umi he'íva ikatuha ñanderríko ñamba'apo'ỹre térã umi huégo rupive. Leemína pe texto de Hebreos 13:5. Peñandumi Clarita-pe. Hebreos 13:5. Aníkena peiko pende platarayhu, upéva rangue pevy'áma va'erã umi mba'e perekóvare. Ñandejára he'i voi, Núnka ndorohejamo'ãi ha núnka nderepytamo'ãi neaño. Muy bien, gracias por su lectura. Ha mba'épa ñapensa va'erã pe plátare, hermana Marta? Añetehápe ajépa la plata ikatu ñanepytyvõ heta mba'épe, por ejemplo ñanderasy, jajogua medicamento, otras cosas, pero he'i pe plata rayhu, upépe la problema hína, ehayhuetereírõ. Ha la Biblia ñanembo'e porãiterei ajépa mávapa la primeroite, que Jehová. Ha ha'e ñanembo'e porã, ñande jaservi porã chupe, ñande primero ñame'ẽta chupe ha'e la oikotevẽva ha upéi umi otras cosas. Muy bien. Entonces, pono que jaike akãrasýme mba'e, entonces jacuida va'erã pono pono ja'a jajapo algunas cosas hendape'ỹva, por ejemplo, mba'e cosa. Miguel, ñahendumi. Miguel-pe. Una de esas cosas sería jajerovia va'erã Jehovápe, ¿no? Porque, por ejemplo, Hebreos 13:5 dice que estemos contentos con las cosas que tiene. Es como que si Jehová he'i pevy'áke con las cosas que che ame'ẽta peẽme. O sea, porque las cosas que tenemos son las cosas que Jehová nos da. O sea, ¿cómo no vamos a estar contentos con eso? Muy bien, excelente. Hermana Etelvina. He'iháicha pe jaleéva hína que ndajaikomo'ãi jareveparei jaipotágui las cosas, ñane ñañekontentáta pe jaguerekomívare. Ha pe texto de Proverbio he'i que pe oiporúva plata opytáma pe hapicha poguýpe, no? O sea que oiko esclavo pe ideudor-ndi, entonces upéva ndaja'ái'arã ikatu. Muy bien, excelente. Violeta. Piensa que no es la plata el camino hacia la vida eterna. Muy bien, excelente. Jareko pe párrafo 3, ñahendumi. Jehová siémpre ipojeraiterei. Ha jasegi hag̃ua iñehémplo tekotevẽ ñande avei ñandepojera. Ha ñanemokyre'ỹ ñakomparti hag̃ua ótrondi umi mba'e jarekóva. Por ehémplo, ikatu jaipuru ñande pláta ñame'ẽ hag̃ua ñane kontrivusión ha ñaipytyvõ hag̃ua umi oikotevẽvape, ko'ýte ñane ermanokuérape. Jehová, Jehová noñekonsentrái pe kantida ñame'ẽvare, upéva rangue ha'e ohecha mba'épa ñanemomýi ñame'ẽ hag̃ua. Ñandepojera ha ñakompartíramo la jarekóva ñande py'aite guive, javy'aitereíta ha Jehová ñandeguerohorýta. Jaleemi Hechos 20:35. Ñahendumi Álvaro. Álvaro. Entéro mba'épe ahechauka peẽme pemba'apo jejopyva'erãha, peipytyvõ hag̃ua umi ikangývape. Avei penemandu'ava'erã ñande Ruvicha Jesús he'iva'ekuére, Javy'aite ñame'ẽvo ñandéve oñeme'ẽrangue. Bien, porandu he'i entonces, mba'éichapa ikatu ñandepojera jaipurúvo ñande plata? Jorgito. Jorge. Y la verdad, cómo podemos usar el dinero de manera generosa y desinteresada, por ejemplo, como dice acá, ayudando a los hermanos, también ayudando a cubrir los gastos de la congregación, pero también dice que, como dice acá, lo más importante que lo que más importa a Jehová no es cuánto damos, sino que lo hacemos y damos generosamente y desde el corazón. Eso es lo que más importa. Peichaite, muy bien, excelente. Entonces, según pe párrafo jahecha hína, entonces mba'éicha ikatu ñañeñandu según Hechos 20:35 ñamoĩrõ en práctica pe consejo. Mba'éicha ñañeñandúta. Ápe ñahendumi Zoom rupive la hermana Nidia Duarte. Según Jesús he'i javy'aiteve ñame'ẽvo ñandéve oñeme'ẽrangue. Ha péa peichaite porque ñakompartírõ ñane hermanokuérandi la jarekomía, he'i haguéicha ko hermanito ñande py'aite guive, upéa ombovy'áta Jehovápe ñanembovy'a ñandéve avei, ha más todavía ñane hermanokuérandi. Upéva iporãiterei jajapo, ha ikatu ndaikatúiramo jajapo, por ejemplo, ñakomparti peteĩ tembi'u o lo que sea, ndaikatúiramo ha o ñanemimíramo falta de salud, ikatu ñame'ẽ ñane contribución, ikatu heta mba'e mba'éicha japytyvõ ñane hermanokuérape. Muy bien. Peichaite. Ko'águi entonces jajepy'amongetamíta hína entonces jahechamína mba'éichapa ñanepytyvõta jahecháramo hendapete pe trabajo ha ñañecontentáramo la jarekomívare. Upévare pe punto número 4-pe jahecha hína ñamomba'eguasúkena Jehovápe jajapo lájare ñande trabajo. Ha ñande jajuhu jahayhu Jehovápe ha upéva ñanepytyvõ jahecha hag̃ua hendaitépe pe trabajo. Upévare jahecháta peteĩ video hína ha upéi ñarrespondéta algunas porandu ko'apegua. Jahechami pe video. Sapy'ánte Kuerái che trabajo-gui. Ndaikuaái mba'éichapa la Jason siempre ovy'a. Aporandu Jason-pe mba'érepa ndoaceptái kuri pe pláta. Ha upépe aikuaa ha'eha testigo de Jehová. Che rembireko testigo avei. Upévare aikuaa heta mba'e chuguikuéra. Péro pe Jason ojapo va'ekue la ahecharamoitereíva. Nantendéi mba'érepa ha'e ndojagarraséi pe kóima. Ha'e ningo omerese kuri pe pláta. Hi'arive umi ótro supervisór ojagarránte voi la plata'imi. Péro ha'e ohechauka chéve peteĩ téxto. Oimeraẽ mba'e pejapóva, pejapo va'erã pende py'aite guive ha pene mbaretekue ome'ẽmíva reheve, peserviramoguáicha Jehovápe ha ndaha'éi kuimba'ekuérape. Jason ohechauka ohayhuetereiha Ñandejárape ha upéva ojekuaa hekovére ha avei omba'apo lájare. Upévare umi ótro oporombotavymimíramo jepe, ha'e nahániri. Ahechakuaa Jason oikoha la Biblia he'iháicha. Jason cheinvita aha hag̃ua pe construcción ha'e omba'apohápe como voluntario. Ha'ete voi aiméva otro mundo-pe mba'e. Umi hénte orekóva diferente raza omba'apo oñondivepa mborayhúpe. Ha ni peteĩva ndokobrái. Jason oporandu chéve ndastudiaséipa la Biblia. Emma heta vésema voi he'i chéve upéva, ha siémpre ha'e ke no. Péro ko'ág̃a si añepyrũ astudia. Chegusta la aaprendéva ha avei umi rreunión. Upévare ahamimi jepi salónpe. Péro amba'apovémante va'erã amantene hag̃ua che rógape. Upévare ndaikatúi la káda semána aha rreunionhápe. Nde Jason, mba'éicha nde ejapopa entéro mba'e? Nde traváho, ne família, rreunionkuéra, eho de voluntário avei. Añeha'ã siémpre chemandu'a Jesús he'i va'ekuére Mateo 6:22-pe. Jesús he'i va'ekue ñande resa ojoguaha peteĩ lámparape, ha ojesarekóramo umi mba'e iporãvare, ñande rete kompletoite omimbipataha. Ndaikatúi ningo jajesareko mokõi mba'ére al mísmo tiémpo. Jesús oipota isegidorkuéra ojesareko peteĩ mba'érente, ojapo Itúa volunta. Upévare che rembireko ha che roiko sensillomínte, ndoroipotáigui umi mba'erepy oredistrae. Roñeha'ã ani hag̃ua rodevepa ha ndorojoguái umi mba'e oipe'aitereítava orehegui ore tiémpo. Péicha ikatu romotenonde umi mba'e iñimportantevéva. Mba'épa ombovy'avéne Émmape? Regana hetave pláta térãpa reime ijykére oho jave Salón del Réinope? Jason oiko lája tuicha chepytyvõ. Ha'e noporombotavýi ha iguápo. Péro pe traváho ndaha'éi la iñimportantevéva chupe g̃uarã. Upéva chemopensa umi mba'e adesidívare. Upévare ko'ág̃a adesidíma amba'apotaha avei che py'aite guive Jehovápe g̃uarã. Rehecha rire mba'épa opensa Jason itraváhore ha mba'éichapa oñekomporta upépe, upépe. Mba'épa la ndosorprende nesorprendevéva? Mba'épa nesorprendeve? La mba'éichapa oñekomporta itraváhope. Felipe. Jahecha upépe que por más que ha'e omba'apove trabajo-pe umi patronkuéra ome'ẽse chupe pe coima pero ha'e ndoaceptái. Bien, hermano Blaser. Avei pe trabajo ningo iñimportante, pero nunca no permitiri va'erã ho'upa ñandehegui ñane tiempo. Ha upéva káusare ndaikatuvéi jaadora Jehovápe, en el caso de Jason, ¿no? Así que como él le mostró, si el ojo está distraído, claro, no presta atención a lo que tiene que hacer. Pero si enfocamos nuestra vista en un punto, bueno, lo otro gira en torno. Muy bien. Ha mba'épa oipytyvõ chupe ohecha hag̃ua hendaitépe pe trabajo? Juanita Deza. Yo tenía un horario para irse del trabajo y para llegar a tiempo al salón. Bien, exactamente. Hermana Etelvina. Ah, incluso he'i kuri que oayuda hague chupe pe hermano ejemplo, ¿no? Por el maestro ejemplo, por ejemplo, che ndaikatúi ha'e peteĩ ambo'évape orehua'ã reunionhápe ha che voi ndahái, orehua'ã repredica ha che voi ndahái. Entonces ha'ekuéra la ñane ejemplo ohechárõ tuicha oipytyvõ chupekuéra. Muy bien. Upévare jaleemi Colosenses 3, 23 a 24, hermano Ignacio oleemíta ñandéve. Oimeraẽ mba'e pejapóva, pejapova'erã pende py'aite guive ha pene mbaretekue ome'ẽmíva reheve, peserviramoguáicha Jehovápe ha ndaha'éi kuimba'ekuérape. Pórke peẽ peikuaa Jehová ome'ẽtaha peẽme pe erénsia peteĩ prémioicha. Peservíkena esklávoicha pene patrónpe g̃uarã, ha'éva Cristo. Gracias. Ha mba'érepa iñimportánte ñañatende mba'épa ñapensa ñande traváhore? Mba'épa iñimportánte ñañatende mba'épa ñapensa ñande traváhore? Ñapensárõ que la única solución ñane problema hína upéva ja'éramo entonces ikatu oiko. Ikatúta jahecha ápe pe ta'angápe, pe primer ta'anga ha upéi pe segundo ta'anga, mba'épa peje, hermano Kevin? Ta'angápe ojekuaa peteĩ padre de familia omba'apoitereígui ndaikatuvéiva ni ohasa tiempo ifamilia-ndi. porque iñimportante chupe itrabajo, upéva mediante omantene ifamilia, pero oheja de lado umi cosa iñimportantevéva hína ha'éva por ejemplo ohekombo'e ifamiliape en sentido espiritual ha péicha ohechauka hína que nomoĩriha Ñandejára reino en primer lugar. Upévare jahechaháicha ko lección-pe iporã ñamba'apo, ñamba'apo jejopy, pero upéva ndaha'eiva'erã pe oĩva en primer lugar ñande rekovépe. Peichaite. Ha upéi pe segundo imagen-pe mba'e jahecha hína, mba'e ventaja oĩ hína ojekuaa upépe pe segundo imagen-pe. Pe primero-pe japilláma oĩ, ni siquiera ndokarúi ifamiliandi sino ha'eñónte oguapy hína okaru, porque al menos okepámare porque tardema ou. Pero sin embargo pe segundo imagen-pe mba'e jahecha, hermana Marta. Mba'éichapa omba'apo de día ajépa jahecha pe ventana ha pe ótrope de día oĩ osẽ jey pe itrabajo ha pe otro oĩ salón-pe ha osena ifamiliandi. Muy bien, esa es una ventaja. Tuichaiterei, hermana Blasa. Así que pe hermano ocumpli la itrabajo, ¿no? Ajépa, pero osẽ osẽ temprano trabajo-gui ha ocumpli avei umi umi con las cosas espirituales, ¿no? Que son la más importante, ¿no? Y sobre todo que puede compartir con su familia, ¿no? Porque en la otra imagen habíamos visto que se perdían las reuniones, ¿no? Debido al trabajo. Así que vea lo importante, vea la mi mba'e espiritual. Muy bien. Es importante ñantende porã péva, porque oĩ ventaja, heta ventaja ñamoĩrõ en práctica kóa ko sugerencia ya cumplipaite enteroveténdi. Ajépa? Péva iñimportanteterei. Oh, ñacumpli ñande patrón-ndi, ñande trabajo-pe, he'iháicha hermana, ñacumpli ñande vida espiritual ha ñacumpli avei ñane familia-ndi. Péva iñimportante. Upévare pe punto número 5 he'i ñañatende ñañekontentákena jarekomívare. Oĩ heta oñeha'ãva ombyaty pe plata ikatúva entero, pero la Biblia ome'ẽ ñandéve peteĩ consejo idiferénteva. Jaleemi upévare Primera Timoteo 6, 6 al 8, hermana Elba. Añetehápe tuicha ideprovécho hína ñandéve jaadoráramo Ñandejárape ñande py'aite guive ha javy'a jarekomívare. Pórke mba'eve ningo ndajagueruiva'ekue ko múndope ha mba'eve avei ndaikatumo'ãi jagueraha. Upéicharõ, jarekóma guive umi ja'umiva'erã ha ñande aorã javy'ámava'erã ko'ã mba'ére. Muy bien, gracias nde lectura-re. Mba'e consejo-pa ome'ẽ ñandéve la Biblia? Ruth. Ñañekontenta hag̃ua umi jarekomívare. Muy bien, excelente. Ha ndajarekóiramo jepe heta mba'e, lo mímonte ikatu javy'a. Jahechamína upéva pe video ha upe ñarrespondéta porandu. El desafío más grande. Che familia ha che rohasa asy. Eterei oĩ jave peteĩva ore apytégui hasýva. Ha ijetu'u pórke ndarekói la pláta apaga hag̃ua peteĩ tratamiénto iporãmíva. Ha la aganáva káda semána apéna cherupyty amongaru hag̃ua che famíliape. Ivai va'ekue la ore situasión. Che ndarekói va'ekue peteĩ traváho segúro ha apenaite rog̃uahẽmi va'erã fin de méspe. Ajepy'apy va'ekue apensávo mba'éichapa osufríta che família ofaltáramo chupekuéra hembi'urã térã ambue mba'e. Apensa jepe ava mante va'erãha ótro paíspe mantene porã hag̃ua che famíliape, pórke Primera Timoteo 5, 8 he'i ñamantene va'erãha ñane famíliape. Che ningo ahayhueterei Jehovápe ha che famíliape, ha upéva la chejoko va'ekue ani hag̃ua ava ótro paíspe. Ha he'iháicha Filipenses 1:10, jahechakuaa va'erã umi mba'e iñimportantevéva. Ha che famíliape g̃uarã ore espiritualida hína la iñimportantevéva. mapagpatibay din sa amin yung Peteĩ ansiáno he'i chéve peteĩ mba'e chemokyre'ỹetereíva. Oporandu chéve, Ndépa ere Jehová ovendesiha isiervokuéra ohóvape ótro paíspente? Nagbibigay ng pagpapala si Jehovah. Tinandaan ko po yun. Chemandu'a porãiterei upe he'iva'ekuére. Nung time na Upe día guive ahechakuaa porãvéntema ore espiritualida iñimportanteveha entéro mba'égui, ndaha'eiha umi komodida ikatúva rokonsegi ko múndope. Umíva ningo opa reíta. Kalibutan pagkatapos mawawala din. Peteĩ vendisión tuichaitereíva ningo chéve g̃uarã la che família oĩ unído ha ovy'a, oremboriahúramo jepe. Ko'ág̃a che aservi kómo siérvo ministeriál ha prekursóra auxiliár, ha che rajy Fátima katu kómo prekursóra rregulár. Añetehápe ñañeha'ãramo Jehovápe g̃uarã, ha'e ovendesi upéva. Amáske ame'ẽ, avy'ave. Ñane ermanokuéra ningo ohasa asy avei ñandéicha. Ha che aporopytyvõramo nañekonsentrái che provlemakuérare, síno che ermanokuérare ha Jehováre. Ako po ay kumbinsidong kumbinsido. Aikuaa rodesidi porã hague, roñekontentakuaáma umi mba'e rorekóvare ha rovy'aiterei, ndororekóiramo jepe heta mba'e. Kinukulang pa rin naman sa material. Oje'e voi ningo ñañekontentáramo umi mba'e jarekóvare ñanderrikomaha. Ha peteĩ téxto de la Biblia he'i voi jarekóramo Jehová vendisión añetehápe ñanderríko hína, ha ha'e ni michĩmi nañanembosufríri. Entonces, ko familia imboriahuetereíramo jepe, mba'épa añetehápe ombovy'a chupekuéra? Hermana Leopoldina. Ko'ã familia-pe ombovy'aiterei porque ha'ekuéra siempre oguereko presente primero Ñandejára Jehovápe. Siempre tenonderã oĩ Ñandejára Jehová ha upéi el resto. Muy bien. Upéva, upévare eh, oiméramo ñande, ñande plátama ha lo mímonte jaipotave. Mba'érepa ipeligroso upéva? Jesús oexplika va'ekue upéva peteĩ ehémplo rupive. Jaleemína Lucas 12, 15 al 21. Oleemíta ñandéve Uriel. Héntepe, Peñatende porãkena siémpre ha ani peipota potave, pórke peguerekóramo jepe heta mba'e pende rekove, nodependéi umi mba'e peguerekóva rehe. Upéi omombe'u chupekuéra peteĩ ehémplo, Peteĩ karai ipláta hetávape osẽ porãiterei ikosécha. Upémarõ ha'e oñepyrũ ojepy'amongeta ha he'i, Mba'e la ikatúva ajapo? Ndarekovéima ningo moõpa ambyatýpata la akosecha va'ekue. Upéi pe karai he'i, Aikuaa mba'e mba'épa ajapóta. Aitypáta ko'ã che galponkuéra ha amopu'ãta tuichavéva. Ha upépe ambyatýpata che trígo ha opa mba'e porã arekóva. Upe rire ha'éta che chupe, Ko'ág̃a aguerekóma heta mba'e porã añongatu va'ekue umíva ikatúva aipuru heta áñore. Ko'ág̃a ikatúma aiko trankílo akaru, ha'u vevída ha avy'a. Péro Ñandejára he'i chupe, Aje piko nde vyroiterei, ko pyharevépe nde remanóta. Upéicharõ, mávapepa opytapáta umi mba'e reguata va'ekue? Péicha oiko umi ombyatývare rrikésa ijupe g̃uarã, péro omboriahúva Ñandejára renondépe. Mba'épa reaprende pe ehémplo Jesús oipuru va'ekuégui? Katu jareko en cuenta pe introducción del texto versículo 5-pe oĩva. Ha pe Jorge. Y lo que enseña el texto es que es como la enseñanza que nosotros recibimos de la Biblia. Nosotros, cada cosa que aprendemos tenemos que ponerla en práctica y compartirla con los demás, no tenemos que guardárnosla para nosotros mismos. Es lo mismo que le dijo Jehová al, al agricultor. Muy bien. Pe versículo 15 pe mba'e orrecalca ñandéve. Pe Alicia. Upépe he'i ñañatende porãrã, porque péa ko kuimba'e irrico monetariamente, pero imboriahu Jehovándi g̃uarã. Es cierto, hermana Clotilde. Avei pe ñande rekove nodependéi umi mba'e umi riqueza jarekóva. Entonces upévare ñande ñañecontentava'erã umi jarekomívare. Muy bien. Ko'águi jaleemi pe texto de Proverbios capítulo 10, 22 ha Timoteo 6, 12. Hermana, leemíta ñandéve Proverbios 10, 22 ha hermana Luisa, 1 Timoteo 6, 10. Jehová bendición ningo la añetehápe ñanemborríkova ha ha'e ni michĩmi nañanemosufríri. Muy bien, el texto de Timoteo 6:10. Porque pe plata rayhu ogueru opaichagua mba'e vai, ha pe iplata rayhu oĩ heta ohejáva ijerovia ha oiko opaichagua akã oike opaichagua akãrasýme ha heta ohasa asy. Muy bien, gracias pende lectura-re. Entonces, mba'épa nde ere iñimportanteveha, ñande plata heta térãpa ñane amistad Jehovándi? Mba'érepa repensa upéicha, hermana Sabina? Ha iclaro porãiterei la plata nañanembovy'ái, pero la ña jajapóramo Ñandejárape ñamotenondéramo, upéva la bendición ñandéve g̃uarã ñanembovy'a. Muy bien, excelente. Hermana, hermano Pablo. Los dos textos que leyeron los hermanos muestran claramente la equivalencia que tiene cada uno, ¿no? La primera, la bendición de Jehová, ¿no? Nos hace feliz a nuestra familia, a nuestro entorno, vivir bien. Pero, como decía Timoteo, que los que se afanan por la riqueza y demás, y al último la pagan con tristeza, están desahuciados, preocupados, porque tienen que cuidar lo mucho que tienen. Pero aún así se causan un perjuicio en su familia también. Excelente. Upévare mba'e problema-pa problema-pepa ikatu jaike ñande plata rayhúramo? Mba'e problema-pa ikatu jaike? Hermana Marta. Ya tuvo un problema de desilusión, sufrimiento, tristeza porque dejó plata y con el tiempo nos servimos ahí, Muy bien, excelente. Hermana Etelvina. Ipahaitépe. He'íma ñande heta akãrasýpe ha ndaipóringo la imboriahúvagui irrikosea, idea. Porque ndaikatumo'ãingo la imboriahúva irrico, entonces ñañecontentárã pe jarekomívare. Tampoco pe irríkova ndaikatumo'ãi osalva chupe pe iplata oguerekóva, aja. Entonces noperdeséi ha'ekuéra la idivisa, entonces oñequebrantavereíntema la imboriahúvai. Así que de ninguna manera ndaideprovéchoi la plata rayhu. Muy bien. Gracias, mante entero pene comentario. Aguyjemante hermano Fulgencio, emaka porãiterei jaguerekóva ko parte. Avei hermano Ignacio Bogarín, pe lectura iporãitereíva peme'ẽvare. Jajapomína peteĩ repaso umi mba'e jahechava'ekue ko ñande aty. Mba'eichaitépa Jehová omomba'e ñaneñe'ẽrendu ha pe apoyo ñame'ẽva iñorganización terrestre-pe? Bueno, Jehová omomba'eterei ñaneñe'ẽrendu. Al punto que omboyke peve Saúlpe ani hague oiko chugui rréi naiñe'ẽrendúi haguére. Ha oheja avei ojehaívo pe pytyvõ ome'ẽva'ekue kuimba'e ha kuña py'aguasu ha ipu'akapáva ymaguare pe parte terrestre iñorganización-pe como David ha ótroicha. Ha mba'épa ikatu ñande jajapo? Bueno, ñamombareteva'erã ñaneñe'ẽrenduseha Jehovápe ha vy'ápe ñakumpli Ñandejára voluntad. Por eso jaservi ñande py'aite guive. Ndovaléi ñandepu'ãmokõi ha ñandekaigue jaservívo Ñandejárape, sino jajapo va'erã ivoluntad ñandepy'aite guive. Tuichaiterei ñanepytyvõta ko'ã mba'e, ñañembo'e sinceramente Jehovápe. Jastudia meme Ñandejára Ñe'ẽ, ñamombe'u kyre'ỹ umi noticia porã ótro ha jajehe'a umi oadorávape oadorávare Jehovápe ipy'aite guive. Ha mitãrusukuérape, bueno, peñeha'ãmbaite peipytyvõ entéro umi proyecto Jehová ojapóva hína ko tiémpope. Katuete ha'e pe iporãvéva ikatu ojapo hekovekuéra reheve. Ha avei estudio bíblico iporãiterei, no? Umi consejo porã cómo usar nuestros recursos. Ha pe semana oúva, iñinteresante avei ko tembi'u espiritual, ajépa? Jahechami Primera de Crónicas 13 al 16. Jasegíramo umi instrucción ñasẽ porãta katuete. Iñinteresante cómo se viene enfatizando la obediencia ha avei jasegi umi instrucción al pie de la letra. Ñasẽ porãta. Bueno, jajepo'amongeta ko'ã instrucción. Jehová ohecha jajaposeha iporãva ha ovalora upéva. Péro jaipotáramo ha'e ñandeguerohory tekotevẽ jasegi umi instrucción ha'e ome'ẽva. Iñinteresante avei, ajépa? Así que avei pe discurso interesante ko tema, Cristo mborayhu oreobliga oreñandu hag̃ua. Así que también nos estimula mucho la época de la conmemoración a esforzarnos un poco más en el ministerio. Ah, ahí también terminaremos con la lección 37 de mi estudio bíblico Congregación Peguara. Bueno, hay una carta, un anuncio para leer de febrero 2023 para las congregaciones. Discurso especial y conmemoración. En la mayoría de las congregaciones el discurso especial Mira el futuro sin miedo se presentará en la semana 27 de marzo y la conmemoración el martes 4 de abril. La semana de la conmemoración no habrá reunión de entre semana. Demos un testimonio completo sobre el reino de Dios. A partir de la semana del 23 de octubre se analizará en el estudio bíblico de la congregación el libro Testimonio Completo. Esta es una edición revisada del libro titulado Testimonio Cabal del Reino de Dios. Se han actualizado las citas de la traducción del Nuevo Mundo revisada y se han hecho leves cambios en el texto para armonizarlo con declaraciones, aclaraciones de creencias. Si tenemos una copia personal, ya sea en tamaño impreso o electrónico, mejorará nuestra preparación y nuestra participación en el estudio bíblico de la congregación, lo que fomentará el progreso espiritual de todos. En caso de que necesiten copias impresas para ustedes o para sus hijos, no duden en pedírselas cuanto antes al cierre de publicaciones. Edición digital mejorada del apéndice B12 de la traducción del Nuevo Mundo. Próximamente saldrá una edición digital mejorada del apéndice B12. Las citas de la tabla Última Semana de Jesús en la Tierra se reforzarán con imágenes, mapas y una línea de tiempo. Será un valioso recurso para prepararse para la conmemoración. Pronto se actualizarán jw.org y la biblioteca en línea Watchtower, y también se publicará una actualización descargable de JW Library. Campaña mundial en septiembre. La campaña especial de noviembre 2020, que centró su atención en el reino de Dios, dio lugar a muchas sugerencias, experiencias positivas. En septiembre de este año se realizará nuevamente una campaña utilizando la atalaya número 2 del 2020, que se titula ¿Qué es el reino de Dios? Los publicadores que decidan ser precursores auxiliares este mes podrán optar por el requisito de 30 horas o el de 15 horas. Se dará más información sobre esta campaña en la guía de actividades de julio y agosto. Muy bien, así que Hína ko aty purahéi para terminar es el cántico número, ya les digo. Segundito. ¿Cuánto? 91. Ko tema Mborayhúpe rojapo ko tembiapo. Ha upéi ñañembo'éta. Tenía la oración final. Ah, perdón, Miguel. Muy bien, me olvidé. Muy bien. Ore Jára Jehová, reiméva yvágape, Padre amoroso, Padre todopoderoso, roagradece ndéve Jehová esta noche, esta oportunidad iporãitereíva que neme'ẽ oréve ikatu haguáicha Jehová, podamos alimentarnos en sentido espiritual. Agradecemos lo que nos diste en este día también, por este alimento que tanto necesitamos día a día, Jehová, sabiendo que vivimos en tiempo ijetu'uiterei, Jehová. Rojerure en Espíritu Santo constantemente ikatu haguáicha Jehová, he'iháicha pe cántico Jehová, nde siempre orepytyvõ ha nos guía en todo momento, Jehová. Pedimos en esta noche también por nuestros hermanos que están pasando situaciones ijetu'uitereíva, Jehová, que están pasando desastres naturales, que están siendo perseguidos, Jehová, que están incluso en la cárcel. Rojerure ndéve, Jehová, que por favor eme'ẽ nde Espíritu Santo ikatu haguáicha Jehová orembarete la ñane hermanokuéra, Jehová. Roheja nde pópe ko ka'éva avei ñande regreso ñande rógape ikatu haguéicha Jehová podamos llegar, meditar en lo que hemos aprendido y así Jehová fortalecernos aún más día tras día. Ore consciente, Jehová, que todo lo que estamos viviendo día tras día son cosas que tienen que pasar, por eso constantemente pedimos tu ayuda y tu Espíritu Santo. Rojerure ndéve Jehová perdón, avei porque heta veces rojavy delante de tus ojos, por imperfecto, por eso rojerure ndéve Jehová que nos perdone. Nde rupive Jehová Jesucristo, pe regalo iporãitereíva ndéme ore reja esta noche Jehová, avei ñane oración. Nde rupive Jehová ro'e ndéve taupéicha. Febrero para la sucursal de la provincia de Buenos Aires, Chaco, Corrientes, Entre Ríos y Santa Fe. La promoción triple B sin obligación de compra válido del 30 al 21 de febrero. Consulte bases y condiciones en promotriple.com. Nueva mayonesa light Menollo. Próbala, es un camino de ida. Podemos decirte que YPF Luz es líder en generación eléctrica eficiente, confiable y sustentable. O lo pueden demostrar aquellas empresas textiles, automotrices, alimenticias y de construcción que ya nos eligieron. Hecho con YPF Luz. Energía donde tiene que estar. Conoce más en ypfluz.com. Aterriza en Argentina por unos días o para toda la vida, tiene que saber algunas cosas. Aunque tengamos un país enorme, nos gusta estar cerca del otro. Somos gente de ciencia, pero creemos en algunos dioses. Discutimos por todo, pero en la mesa estamos todos de acuerdo. Y aunque tengamos grandes lugares para ir de vacaciones, trabajamos y trabajamos. Bienvenidos a la Argentina, nuestro mundo. Marca País. Encontranos en redes sociales a través de @marcapaísAR y descubrí más. Este sábado, fútbol en las 7:50.